Breaking news. Nkhani imene yangochitika pampanopa. Madam Colleen Zamba amene ndithu anjaridwa amangidwa. Madam Colleen Zamba ndotchuka ndithu iwowa ndithu amangidwa pa airport pamene iwo amapita ku Geneva amati Geneva komano imene ndi city ku Switzerland kumayiko omwe uko azungu. So iwowa ndithu anali pa Kamuzu International Airport pamene ndithu amanyamuka amapita kenako pamene ndithu anayimisidwa kaye ndi anthu a security kumeneko I think anali kale ndi warrant anawuza diyani kaye inuyo mukuyenera pangano detained. Therefore kenako pamene amaona kuti apolisi aku area 30 akubwera ndi kuwanyamula kupita nawo ulendo komano amati mwina apena akakulingadzi kakuti kuti akalembe statement. Madam Colleen Zamba ndi anali SPC kapena kuti Secretary to the President and Cabinet of Republic of Malawi. Iwo ndithu ndi amene amatchuka kwambiri kwambiri mu chaka cha 2022 ukafika 2025 ndi amene ndithu anali akwa 72 achakwera. So panali ma allegations ambiri mukudziwa kale like aliyesa mangoti iye zomwe zikuvuta tusezi ndi Colleen Zamba iye Madam Colleen Zamba amene ndithu anatchuka kwambiri pa nkhani zambiri ma allegations ambiri ndiyesa kuti mwina kwagwira kumene wagwirako mwina aka until proven guilty mwina ndikuti akazikathekatheka akapangapanga ndikuti aona kuti apanga bwanji. So guys, nkhani ndi imeneyi. Thank you so much Malawian cameras. All right. Mwaona mayawa amai amenewa dzina lawo ndi Colleen Zamba. She is the current Secretary of State. Position ija inali ya nsaka icho kwa president. Position hii yapangidwa hold ndi anthu akuluakulu including former Vice President Justin Malewes. Panoba ili wow. Komano, why do I bring her here? Chimene ndiwabweretsera maya amenewa ababa ndi jani. Mayawa ndamene ali ngati central point ya umbava wonse umene kuchitika ku State House. Mayi wakuba kwambiri. Amene akubera amphawi kuti dziko lija lisauke mu MCP mu mbava yayikulu ndi iyi. Chimwendo banda anthu ena onsewa tasiyenu achina mumba ana amenewa. Mumba wachokera kutiko tangu wasiyana koma tapanga ni focus pa mayi amenewa. Aina chimwendo banda mumba ndi gulu lawo lonseli chachina Eisenhower nkaka ndani kagulu koseka chatakata ene. Focus on this one. Alini mamuna wa ku Zimbabwe. Nde imakanga di axis of evil. Okay? Ma contracts ose amene akuchitika ku Malawi amayamba kaya kulandira nyikwa mandimayi. Ma projects ose amisewu imene akuonetsa MCP panopa inali ya DPP imenecho. Angopanga fulfill zinthu zimene a DPP anapanga kale layout as a foundation. Palibe chimene MCP yapanga yoti they have coined the phrase themselves, they have created it themselves. China chili chose chimene apanga MCP is a fulfillment ya DPP. They had laid out a platform. Ma projects anali pompo DPP jana kauti sina luze anakapanga finalize ma projects amene ajawo anthu awa amaliritsa. But ma contracts amene akumabwerawa ngati yakaelekera Lotus contract imene tukukamba panopa, which is a hot issue ya yellow cake uranium, anapanga facilitate contract ija analemera kwambiri ndi mayi amenewa. Taganiza ni Malawi inatenga 15% out of 85%. Ndrama anagawana mayu ndi gulu lake ndi president. Manifesto ya Malawi. Now, ngati ifeyo tili dziko lofuna accountability. Mayi ofunika kuyamba kummanga nduyu.
tiyeni tiyambe kuwamanga anthuwa, tiyeni tisiye zoti akachoka mboma basino ayambe tizaona kuyenda muyamba kupanga create anga yoopsa anthu azipeza kuti akungophedwa m'misewu. Sitingamakhale ndi munthu amene mavuto amene akumana ndi Amalawi pakali panopa akuchokera ma decisions amene akupangidwa ku mtunda ku State House. Gulu lake ndi limeneli, azimayi ake ndawawa, azimayi opanda chikondi, alibe patriotism, school yomveka bwinobwino kuti school iyi imakuphunzitsa wewe kukhala enlightened, kuti uzikhala a patriot to the point wokuti you love your own country, kuti ma development amene akubwera azipanga help anthu akumamidzi, kuti anthu akumamidzi azithaso kupanga uplift moyo wawo. Ndikumafanana ndi iweyo, at least aliyesa zikandi access to opportunities, drama, chanchane, azimayi awo asamafuna zimenezo. Ine akamanena kuti mfiti yayikazi ndi opsa. I look at, ndimayang'ana mauje ma characteristics anthu kuti kodi chimampangisa mzimayi wokuti ali ndi ana akewo iyeyo wakula ndikuti ana akewo akubwera kumbuyo, koma sakugani ali ndi position yamphamvu, koma sakuganiza kuti ana awawa foundation imene ngati siwasira anako ndrama asire a system yoti its function kuti anaja zapeze ma opportunities. Koma ndezimene akuchita anthuwa akumaba ndalama zakuma zija ndikumapanga accumulate wealth for their children. What about amphawi nanga? Akuwasira wealth amphawi ndi ndani? Akuwasira inheritance amphawi ndi ndani? Because inheritance imene umamusira munthu osauka ndi a good functional system, a functional judiciary, a functional legislative, a functional presidential system. Ngati zimene zili flawed, zonse zikukanika, ngati nyonse munapange fix ma loopholes amene wawo, ndekuti you are harness mukupitirizabe kupanga aggravate situation. Point yokuti anthu osauka ku Malawi alibe kogwira. Now chimene timapangira ife ma videos ngarawawa sikuti kumakhala kuti tikumuda munthuyo, koma ife timafuna tipange ma videos ngarawawa ndi cholinga kuti tipange enlighten anthu muziti mukamaona muzidziwa zoti vuto lanuli likuchokera kutiko kwa anthu ngatawa. Mayi uyu akuba kwambiri. She has amassed so much money and wealth through kukubera nino ya Malawi. Ndalama zodundi zanu oti mdati mupite kunyumba kwake mutawilanda nyumba ija ino ya Malawi mutakhala kuti ndino anthu okwiya, because sizake za salary yake singapase the lavish lifestyle imene amakhala mayi amene. Never. Not in a developed world, not in a country where rules matter. There's a rule of law. Kulibe kuti angamuonelere nzimayi amene akubera. Ndene ndingofuna ndikuze tisanafike kuma elections mudziwe kuti mayi uyu ndamene waononga dziko lathu lija. Mayi uyu ndamene akuba kwambiri number 1 zopyesa mtima kumadziwa kuti azimayi tikapasa ma position amphamvu ifeyo timayembekezera kuti azimayi amakhala ndi maternal instinct yokuti ineyo ndithandize kuti nditukule azimayi azanga kumamidzi, nditukule azimayi azanga kuma rural areas, kumtandire, kuma slums, kuti azimayi achapeze ma opportunities apanga uplift azimayi because azimayi ndamene apanga build families. Azimuna afiti mangobwera ndikupanga support the family and lead the family. If you don't mapanga house, koma azimayi they build the family. Koma nanga mukhali ndi azimayi wakubaga uyu. Imagine, how are we going to facilitate change and progress for a country that the women, pali mwambi wina wakamanena West Africa, kamanena kuti when there's blood on the streets, women call for war. Mama. Nthawi imene azimayi anzeru amanena kuti azibambo nonse bwerani kuno tikufuna mumenye nkhondo, fix it. Nthawi imene chayi azimayi amatiuza ifeyo kuti you can now go to war. Zinthu zafika povuta. Now, do you think these women can call for war? No, they can't. They can't call for war. They are corrupt. The reason they are corrupt is because we have a very corrupt system in Malawi. Even the women are partaking in it. It's very sorry. It's unfortunate. Colin Zamba
once you guys get out of government, we will come for you and your husband. Tizamulandaso my opportunities like or my businesses like we will chase him all the way to Zimbabwe. We'll find him. This is our Malawi. We are coming. ndipo ngonjezerapo mpakuti sizikudziwika kuti iwowa kume ku Geneva ku Switzerland kuti amapitira business yanji kapena kumeneko ndithu amakatani zimenenso zinadziwike ndi maripoti onse mwatsatanitsatana ndithu tikupatsiraninso kumeneko ndithu zikapya kumeneko pachanso MCP naso amamuda kwambiri munthu amene ati chinyengo kwambiri.